Guna megiken Kata Dibata i bas wari Minggu Pentakosta enda, ras kita ertoto, ertoto kita. Kemalemen ate si tetap igejapken kami i bas wari enda, Tuhan, i bas penemanindu kegeluhen kami si tep-tep wari, i bas penegu-negu kegeluhen kami si la pernah itadingkenndu kami, ngataken bujur kami i bas wari enda, Tuhan. O Tuhan, kentisik nari ate kami megiken KataNdu si badia. Kam dage si mereken man kami kerina kengasupen, gelah tuhu-tuhu banci iantusi kami kerna kebenaren FirmanNdu, bage pe banci idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Nandangi kemahenNdu si meteruk enda pe, Tuhan, ipaatankenNdu ia, ipakeNdu ia jadi perpanjangen lidah Tuhan, segelahna banci kata si ipesehna e pe sentudu ras peraten Tuhan saja. Enda kami, Tuhan, ikuasaindu kerina ruangen kami enda masing-masing, Tuhan. Segelahna kai pe la banci encedai persadan kami ras Kristus Yesus. I bas gelarNdu kami ertoto. Amen. Mari kekelengen ni Tuhan, sibuka kerina Pustaka Si Badianta, si menjadi khotbahta i bas wari Minggu Pentakosta enda. Ibuat i bas Padan Si Ndekah, e me kitab Jesaya, Jesaya 63, ayatna si 11 seh ku 14. Mari, ogeken kami man bandu kerina kekelengen kami, tertinggel-tinggel kam i bas Pustaka Si Badiandu. Jesaya 63 ayat 11 seh 14, bagenda Kata Dibata. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si engkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kesahNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur, bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa, itegu-teguNa bangsaNa erkiteken si e ermulia gelarNa." Sibar bagem Kata Dibata i bas wari enda. Syalom man banta kerina kekelengen kami. Selamat wari Pentakosta. Adi kataken kami selamat wari Pentakosta, ikatakenndu, "Aloken kami Kesah Si Badia e," nindu. Selamat wari Pentakosta. Selamat wari Pentakosta. Aloken kami Kesah Si Badia e. Ia, kekelengen ni Tuhan, bujur ninta man Dibata. I bas penemanina kegeluhenta banci denga kita ngelaksanaken kebaktin Minggu, khususna i bas wari enda Pentakosta. Enda salah sada hal si inantiken kerina kalak si tek i bas paksa si e, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, mari sinen kai tema i bas wari Minggu enda. Tema i bas wari Minggu enda ikatakenna bagenda, "Itegu-tegu Tuhan bangsaNa." Ate kami ngatakensa i bas wari Pentakosta enda, kepeken penegu-negu Tuhan e tetap mbarenda nari, genduari seh pagin. Engkai maka bage ikataken kami, kekelengen kami? Perban bagenda. Enda me sieteh makana i bas bahan khotbahta ibuat i bas Padan Si Ndekah. Jadi, i bas Padan Si Ndekah, adi nai kin tangtangna pe mbarenda Dibata ndilo Abraham guna jadi anak Dibata, i jem teridah Dibata tetap negu-negu ia seh ku susurenna Abraham, Isak, Yakub, ras si debanna. Bage pe, khusus i bas kitab Nabi Jesaya enda, enda kepeken lit sada pergumulan besar, lit sada si la bage ate kalak Juda enda, kekelengen ni Tuhan. Engkai maka bage? Perban bagenda ceritana, latar belakang i bas surat enda, ikatakenna bagenda. Kalak enda setuhuna ngenanami kemerdekaan. Dia mendapatkan pembebasan, i taneh pembuangen Babel nari, kekelengen Tuhan. Ia pulah i bas taneh pembuangen, bengket ia ku taneh Kanaan. E makana banci ikataken ia menang bage i bas sada dampar. Tapi adi sigargari i bas dampar si deban kepeken, kekelengen kami, la kepeken ia menang secara 100%. Adi bas buku bimbingenta ikatakenna menang tapi nanamna talu. Engkai? Perban kepeken i bas dampar si deban, enggo kepeken keri kerina si nasa litna nina. Enggo kepeken terulang kerina i bas taneh Kanaan e. Tanehna, ikatakenna, jumana, kota si ibanggakenna, rumah ras kebayaken si debanna enggo terulang, nina, kekelengen ni Tuhan. E makana, adi terbayangkenndu paksa si e, picet kal ukur kalak enda. Sangana kal ia, apai pe akapna labo tengteng. Reh pe kalak, lalap nge ia, lo je ia lalap, akapna lanai lit dalan pulah, akapna ia tempa-tempa sama saja tidak mendapatkan kepulahen i bas Babel nari, kekelengen ni Tuhan. Tapi kekelengen ni Tuhan, i jenda me kepeken tetap teridah penegu-negu Tuhan man bangsa enda. Arah ja penegu-neguna? Arah, adi i bas bimbingenta ikatakenna, ajar-ajar Jesaya. I jenda dia mulai memperkuat iman mereka, memberi semangat mereka bahwasannya Tuhan tetap ada bersama-sama dengan kita. Tuhan tetap memberikan yang terbaik kepada kita. Mari, kalak Judah, nina, si inget lebe, uga kin nai Dibata negu-negu bangsana ndarat Mesir nari, nina. Tupung paksa si e, coba kam bayangkan, ikatakenna. Tupung paksa si e, ndarat bangsa pilihen Dibata arah taneh Mesir, iayak-ayak kalak Mesir ka ia, ijumpaina Laut Tebrau si bage kal belangna, kekelengen ni Tuhan. E makana lit perukuren i bas tak kalak enda si sangana atena lawes kiam arah taneh perbudaken Mesir. I je lit perukurenna nina, "Uga nari nge adi ku belakang iayak-ayak, adi ku depan enggo jumpa Laut Tebrau. E makana enggo me sahun aku mate, pulah, tapi nanamna la pulah." Em paksa si e terjadi. Tetapi apa yang terjadi, kekelengen ni Tuhan, i bas paksa si e? Kuasa Tuhan, apa yang tidak mungkin, apa yang mustahil dirasa manusia, itu yang disediakan Tuhan kepada setiap orang yang percaya kepada-Nya. Melalui Musa, terbelah Laut Tebrau. E makana banci ia erdalan ngelewati Laut Tebrau enda. E makana banci ia terus menuju tanah yang dijanjikan Tuhan. Enda kepeken si iajarken i bas Pustaka Si Badianta i bas wari enda man kalak Juda si sangana paksana kal erceda ate, si tempa-tempa akapna ia lanai itugu-tugu Tuhan, tetapi Tuhan tetap menegu-negu dia. Buktina, lit suruh-suruhen Tuhan untuk memberikan semangat kepada dia, untuk mengingatkan bahwa Tuhan itu tetap ada. Sepicet kai pe ukurta, sewas-was kai pe ukurta. Enggo ikatakenna, seakan tidak ada jalan bagi bangsa pilihan Tuhan pada saat dikejar orang Mesir, dia jumpai di hadapannya Laut Tebrau, di situ Tuhan buka jalan. Dia buka jalan saat tiada jalan. Dengan cara yang ajaib, dibukanya jalanku, Dia menuntunku dan membawa hidupku. Nina, kekelengen ni Tuhan. Yakin dan percaya. Seberapa besar pun pergumulan mereka, tapi Tuhan tetap negu-negu ia. Bage pe kita, kekelengen ni Tuhan. I bas jam genduari enda, tetap nge igejapkenndu kekelengen Tuhan. Tetap nge igejapkenndu penegu-negu Tuhan. Banci kam kundul i bas kebaktin Minggu i bas wari si sendah enda. Enda me ia, kekelengen ni Tuhan. E makana tambah si e, enda ndai dahndu pertama Yesaya, murid-murid Nabi Yesaya, e makana lit Musa, ada beberapa orang yang dipilih Tuhan untuk sebagai perpanjangan tangan-Nya, untuk memberikan, untuk membuat mereka tetap merasakan kasih yang datangnya daripada Tuhan kita. E makana, adi sinen ka i bas invokasiota, i je pe icidahken penegu-negu Tuhan man sekalak diberu si nguda-nguda, si mehuli, e me Maria. Maria e me sekalak diberu si enggo ertunangen man Jusup, tapi lenga ia sah, ertunangan denga ngenca. Tapi i bas paksa si e, kai si terjadi, kekelengen ni Tuhan? Terjadi peristiwa ia ilingkupi kesah. Ikataken man bana, makana ia ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari, ia ndatken anak i bas Kesah Si Badia nari. Kekelengen ni Tuhan, adi kubayangken lit kalak bage rupana, kuakap banci nge ia bet-bet, bet-bet nina jantungna. Ula lebe kita secara sorgawi, ula kita lebe secara kata Dibata, secara manusiawi, pasti uga ka nge kuban, adi ka paksa si e, adi kalak si tercurna, enggo kal mela sada keluarga. Pasti enggo mbuntat, pasti enggo kacau kal pikirenna. Tapi i je, walaupun dia belum menikah, tapi dia sudah mehuli kulana. Malaikat ka sebagai perantara Tuhan ningetken maka ia tetap itugu-tugu Tuhan, karena rencana Tuhan akan dipakai oleh seorang nama Maria. E makana Maria ena hanya sebagai alat Tuhan. Dia sebagai media untuk menyukseskan sura-sura Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas peristiwa Maria enda pe banci siidah. La bage atena situhuna tangtangna. Uga nge mela mbiar ia, kekelengen ni Tuhan. Tapi perban ituriken malaikat, Kesah Dibata kari nampati kam, nina. E maka ia nggit, janah ngasup ia ndalanisa, bage pe si Jusup. I bas pengajuk malaikat, i bas kuasa Dibata, nggit ia ngakuken Maria amin gia ia enggo mehuli kulana. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda ngatakensa man banta kerina. Enda ngatakensa man kita pe kerina, kekelengen kami, sada pe la erndobahen. Tetap nge Tuhan lit ras kita. E makana i bas wari si sendah pe, sirayaken wari peringeten nusurna Kesah Si Badia. Adi nai ikatakenna i jenda lit nabina, lit suruh-suruhenna, lit ka ia berupa malaikat. Adi jaman genduari enda ikatakenna, penegu-negu Tuhan e, itugu-tugu Tuhan bangsana e arah kai? Arah Kesah Si Badia. Arah Kesah Si Badia e me kita itegu-tegu, kita ibereken pantauan, kita ibereken arahan, kita diberikan bimbingan, gelahna banci tuhu-tuhu kita ngelaksanaken kai si nisuraken Jesus. Adi nai langsung nabina ngerana, adi nai langsung malaikat e ngerana, adi genduari Kesah Si Badia si ngerana i bas pusuhndu. Gejapkenndu, kusungkun piga-piga kali kam, pasti nge pernah lit ngerana i bas pusuhndu nari, enda lakoken, enda ula, enda lakoken, enda ula. Enda teridah i bas ogenta ndai, i bas surat Galati. Galatia, ikatakenna ndai i jenda, kekelengen ni Tuhan, makana enda kepeken Kesah Si Badia ras manusia ikatakenna. Si perlu sipetikken i jenda kepeken, adi kalak si enggo ikuasai Kesah Si Badia i bas jaman genduari enda ikatakenna, la banci idalankenna peratenna nina. Maksudna peratenna e peraten dagingta. Tapi si ilakoken kai e me peraten sura-sura Dibata. Bage ia. Janah i bas ayat 19 enggo tangkas kal i je ikatakenna. Perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap ikatakenna. Erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk pesta minem-minemen, seh mabuk ras si debanna. Enda kepeken biak-biak si la i bas dirina kesah. Tapi i bas ayat 22, i jenda enggo tangkas ikatakenna, ulih Kesah Si Badia e me lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, lit i je kedamen, lit i je idalankenna perbahanen si mehuli, setia ia, la ia egois, meteruk ukurna, nina kekelengen ni Tuhan. Coba kari ibacandu i bas wari si pepagi pe Pentakosta kedua, enda kang ogenta, coba pagi, ate kami, erpengarapen kami, itulisndu. Apai nge enda buen i bas dirinta? Apai nge enda si dominan i bas dirinta? Ulih kesah, ntah ulih dagingta? Bage ia kekelengen ni Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, ate kami ngatakensa, i bas wari enda, itegu-tegu Dibata nina, ndai enggo siakuken, enggo sinen, enggo sieteh. Maka Tuhan memakai alat, maka Tuhan memakai cara, maka Tuhan memakai media untuk menyatakan kasih-Nya, untuk menyatakan penegu-neguna man banta. Adi i bas kalak Juda ndai, ipakena ajar-ajar Jesaya guna menyemangati ia. Adi Maria, ipakena malaikatna guna mereken peneguhen man bana. Kekelengen ni Tuhan. Janah arah e pe, Maria e ipake guna kai? Ngelahirken Juru Selamat. Juru Selamat e pe tandana kai? Em negu-negu, em si mereken pagi keselamaten man banta. Si peteluken, Kesahna si Badia e enggo iberekenna man banta kerina sada pe la erndobahen. Guna kai? Guna kita banci megiken kai peraten Dibata, kai penunggu-nunggu Dibata i bas kegeluhenta enda. Cuman penungkunenna, apakah kita merasa, apakah kita merasakan penunggu-nunggu Tuhan itu? Apakah kita mendengar suara Roh Kudus itu? Itu yang menjadi pertanyaannya i bas wari si sendah enda. Adi kami pe secara pribadi akap kami, selain Kesah Si Badia i bas jaman genduari enda, orang tua, pemerentahenta, enda pe kepeken wakil Dibata i tengah-tengah doni enda. Pemerentahenta i bas situasi COVID-19 bagenda, uga nge, siergaken nge, ntah la siergaken. Janah pemerentahta pe, rinci kal nge si ijelaskenna man banta, ntah la rinci ijelaskenna man banta. Itu yang menjadi koreksi man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Perban tek kita, pemerintah e pe wakil Dibata i tengah-tengah doni enda. Perban barenda pe sipilih ia kerina, mulai dari tingkat tertinggi sampai tingkat terendah, sitotoken. Kam me totokenndu, Mamre, Moria, Saitun, Permata, KKR, me totokenndu nge? Itu yang menjadi pertanyaannya. Adi itotokenndu, yakin kam, yang dilakukannya itu pasti untuk kemuliaan nama Tuhan, bukan untuk kepentingan dirinya sendiri. Wakil Dibata ka pe, bekas penunggu-nunggu Dibata e pe, penunggu-nunggu Dibata banci sigejapken arah orang tuanta. Uga ia mengajarken man banta. Kusungkun kam lebe Permata ras KKR. Me labo pernah iajarken nande bapandu kam si gutul, me pasti nge si mehuli e si iajarkenna. Ertina si mehuli e labo si mehuli akapna, tapi si mehuli akap Dibata. Bage ia. Kerna melala kalak si deban, ntah pe kalak anak Permata, ntah pe remaja, melala kal ilasamkenna kekelengen nande ras bapana. Labo tehna enda kepeken wakil Tuhan i tengah-tengah doni enda. E makana aku pas kal kuakap lagu Karo, "Nanam kam jela kal tempat rakap, kam labo se kepe maka tergejap," nina kekelengen ni Tuhan. Adi enggo lah lawes, adi enggo lah lanai je, ih, erbicara-bicara lalap, "Is bicara je min ndai, is bicara je min ndai." Aku mau mengatakan sama kam Permata, aku mau mengatakan sama kam KKR, bage pe Mamre ras Moria ntah si lit denga orang tuanta. Jangan pernah sia-siakan kesempatan yang ada. Orang tua itu juga adalah wakil Tuhan untuk menunjukkan kita ditegu-tegu Tuhan melalui orang tua kita. Ula sempat siban ia menangis. Ula sempat siban ceda ukurna. Uga ia meriah, uga ia banci ndatken kesenangen, bagelah ban. Kekelengen ni Tuhan, em kepeken ulih Kesah Si Badia. Kesah Si Badia i bas wari enda si peringeti. E makana, adi tuhu kin Kesah Si Badia e lit i bas kegeluhenta si tep-tep wari, yakin aku, pasti i bas dirinta lit keriahen, lit kebujuren, kemalemen ate, lit kebenaren, kinigenggengen, ndalanken si mehuli, ngasup kam nguasai diri. Itu sebahagian dari buah Roh. Itu sebagian dari ulih Kesah, penungkunenna. Ugang kita, ugang kegeluhenta sedekah enda. Apakah kita sudah menjadi manusia roh atau kita selalu menjadi manusia daging? Adi nina lagu anak KAKR, "Hidupku bukanlah aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukanlah aku lagi, tapi Yesus dalamku," nina. Ketika Yesus, Kesah Si Badia, si enggo ipadanken Jesus sanga Ia lawes nadingken doni enda, enda enggo reh, adi Ia enggo tuhu-tuhu nguasai dirinta, pang kita. Berani kita memproklamasiken kinirajan Dibata. I bas situasi sulit si ugapa pe, la kita erdele ate, la siikuti bangsa Juda ndai. Enda dahndu lupa, menam-menam lanai ka ia erpengarapen, enggo me ngololo kel aku. Lit masalahndu. Ntah anakndu la bagi ukurndu, ntah perbulangenndu la bagi ukurndu, ntah ndeharandu la bagi ukurndu, ntah anak-anakndu la bagi ukurndu, ntah hasil jumandu la bagi ukurndu. Ingat, Tuhan ada, itegu-teguna kita. Tetap itopangna kita, tetap iberekenna berkat man banta. La pernah ilupakenna kita. Penungkunenna, jangan-jangan kita yang selalu merasa dilupakan. E maka i bas wari Pentakosta enda, dahndu megara, megara, enda agak megara, pink. Em artina kita harus berani, semangat, berkobar-kobar untuk berpengharapan kepada Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, enggo 10 wari dekahna kita ertoto i bas rumah, rutin. Erpengarapen kel aku ilakokenndu kerina. Erpengarapen kel aku la lit si bolong. Me bage ia. Uga pengidahndu, nin kiri kananndu, lit nge bolong ia. Ntah full 10 wari. Arapen kami full 10 wari. Segelahna kai kekelengen kami, tetap kita banci saling mendoakan. Pertoton syafaat nina. Doa syafaat itu adalah doa yang paling baik dan doa yang paling disenangi banyak orang. Adi tuhu-tuhu kin kai, adi tuhu-tuhu kin tehna kai makna dari doa syafaat itu, sehingga dia tidak mau mencela orang yang berdoa syafaat, sehingga dia tidak akan pernah lagi mengatakan, "Terlalu lama doa syafaatnya, berulang-ulang doa syafaatnya." Kalak si enggo ikuasai Kesah Si Badia, lanai ia nggit mandangi. Tapi banci ia mereken dalan pulah, banci ia mereken saran yang bisa diterima oleh orang lain. Em ia kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan. Endam kata Dibata i bas wari enda. Mari tetap kita berpengharapan. Kitab Jesaya ngingetken man banta, Tuhan buka jalan di saat kita merasa jalan tidak ada. Tuhan selalu ada buat kita ketika kita terpuruk. Jangan pernah menyerah. Jangan pernah merasa kita ini gagal. Karena perlu sieteh, kekelengen ni Tuhan. Capek, letih, putus harapan, bisa. Tapi jangan sampai kita menyerah. Kalau menyerah, di situlah kita mati, di situlah kita skakmat, di situlah kita lanai banci kai pe si ilakoken, kekelengen ni Tuhan. Tapi ketika kita gagal, ketika kita jatuh, ketika kita tidak mendapatkan apa yang kita inginkan, ketika kita yakin dan percaya, ketika kita memiliki semangat yang diinfuskan dari kuasa Roh Kudus Tuhan, di situ juga kita akan menuju kemenangan. Karena kegagalan itu adalah salah satu jalan untuk menuju kesuksesan ketika dia tidak larut dalam kesedihan, ketika dia tidak menyerah, tetapi dia kembali bangkit dan dia tidak mau lagi jatuh ke dalam hal yang sama di dalam kesalahan yang sudah dia lakukan. Enda me ia kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bicara la min ndai Corona COVID-19 enda, kekelengen ni Tuhan. I bas wari enda kita ngelaksanaken perjamuan kudus. Si ertina perjamuan kudus enda, kekelengen ni Tuhan, kita mengulang kembali ataupun sebagai tanda bahwa kita sudah ikut diselamatkan. Kita sudah ikut disalibkan. Keinginan daging kita sudah ikut disalibkan. Perbuatan yang tidak baik sudah ikut disalibkan di Golgota. Tandana kai? I bas kita enggo isilangken kerina kedaginenta e, e sitadingkenlah. Ula sibaba-baba terus ngasa genduari. Perban genduari melala kal kalak Kristen, enggo piga puluh tahun kal pe ia Kristen, tapi perbahanenna bagi si gelgel e nge lalap. Ikut-ikutkenna lalap sura-sura dagingna, la pernah la ia nadingken sura-sura dagingna. Adi Pustaka Si Badia banci tading, tapi adi sura-sura daging leket kal. Em ate kami ngatakensa man banta, kalau kita sudah dimenangkan oleh Yesus Kristus, dan Yesus Kristus sudah memberikan kepada kita keselamatan, marilah kita terima. Marilah kita terima juga Roh penolong, Kesah Si Badia si enggo iberekenNa man banta e. I jenda enggo tangkas kal ikatakenna i bas Galatia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu, nina, kekelengen Tuhan. Mari, menyangkal diri, pikul salib, dengarkan kuasa Roh Kudus yang ada di dalam kehidupan kita. Kita semakin mendengar-dengar. Terdekahna kita menjadi kalak Kristen, reh beluhna kita megiken kai si nisuraken Dibata. Perban arah Kesah Si Badia e, temanta nyata i bas wari enda. Itegu-tegu Tuhan bangsana. Ujapa pe kita itegu-tegu Tuhan. Sihadapi pe permasalahan si luar biasa, ada Tuhan di situ. Abednego, Sadrak, dan Mesak, me ingetndu. La ia nggit nembah ku patung Nebukadnesar. Imasukken ate kalak enda ia ku perapian. Tuhan nunggu-nunggu ia, la ia meseng, kekelengen ni Tuhan. Daniel di gua singa, Yunus di perut ikan, banyak sekali, kekelengen ni Tuhan. Ertina ate kami pe ngatakensa, lit mungkin masalahndu, melala perbebenndu, la bagi ukurndu jelma. Memintalah kepada Tuhan pertolongan agar kita tetap merasakan kasih yang ada daripada Tuhan. Dalam kata Dibata i bas wari Minggu enda, i bas Pentakosta enda, marilah kita tetap menjadi orang yang merasakan dan yang melakonkan bahwa Kesah Si Badia e lit i bas diri kita, arah perkataanta, arah tingkah lakuta, ras arah kerina dampar kegeluhenta si tep-tep wari. Dalam kata Dibata, selamat menjadi orang yang dipenuhi Roh Kudus. Amin. O Tuhan Dibata si melias dingen perkeleng, Tuhan si enggo madanken man kami penampat, janah enggo ialoken kami penampatNdu e, e me Kesah Si Badia. AjariNdu dage kami erpalasken KesahNdu Si Badia e i bas diri kami. Gelah reh ngasupna kami katawari paksa pe ndalanken kai si nisuraken Jesus, mbereken kai si nisuraken Dibata kempak kami. O Tuhan, la ngasup kami, maun-maun celus kami, Tuhan. Enggom rusur situhuna ibegiken kami kerna kebenaren firmanNdu, tapi mekatep kal, Tuhan. Isimbak kami kai nina Kesah e. E maka Tuhan, erpengarapen kal kami. Tetap Kam si negu-negu kami, tetap Kam si mbereken man kami kerina gegeh, gelah reh ngasupna kami ndalanken kai si nisuraken Tuhan, gelah reh ngasupna kami begiken Kesah Si Badia si lit i bas diri kami. Bas gelar Kristus kami ertoto. Amin.